Un o gystadlaethau pwysicaf Cylch y Defed I mi yn bersonol yw'r trynwyr ifanc. Dyma ein dyfodol ni fel ymweithwyr. Sean Jones o Frongoen, ar ti wedi bod yn cystadlu yn y gystadlaethon, os bod ti'n ddigon hyn I gerdded. Ac wedi cael yr anrydedd o feirniadu eleni? Ydw, Lenny. Sut dath I? I'm very good, and I enjoy them all, so I'm good, ar y dig. Fydden ni'n tybio mai hon yw un o'r cystadlaethau anoddau I feirniadu. Ydy. Wel, mae fe'n, twysyn, maen nhw gyd yn gwneud yn jobyn yn dda ar y dig. Maen nhw gyd ar ddi hun. Hwna yw'r pwyswca yn dir ein ar y dig. Maen nhw'n gwneud yn dda ar y dig. Beth o ti'n chwilio amdano bore yma pan o ti'n feirniadu? Wel, rhywun ar ddi hun, drwmse, trwy gael sort o'r trad mas, na siŵr nhw'n siarp. Twysyn, rhywun nhw'n edrych ar waith nhw o hyd o hyd. Dim rhywun yn edrych rownd. A bod nhw'n ateb y cwestiwn yn dda ar y dig. Pa fath o gwestiynau o ti'n holi? Wel, holi enw nhw, oedran, pwy bryd y defed, beth o nhw dan nhw, siwt nhw'n ymlaen yn y dydd. Just cwestiwn pwy bryd, o lot o nhw'n, maen nhw ar ddi hun I gyd ar y dig. Ni yn yr adran ganol ar hyn o bryd, a ni'n gweld nawr fan hyn ar frig y rhestr, Olwen Roberts o Langynnin St Clair, a hither I ennill yr adran iau, y 2 flynedd ddiwethaf chwarae teg. Chwarae teg, ydy. A mae'n edrych yn dda, Lenny, to? Mae'n very good. Mae'n deall I waith. Mae'r ddi hun trwy amser. Mae'n cadw'r ddafad yn dda chwarae teg. Dwi ddim yn symud yr un, mae'r ddafad yn... A pa mae yn? Olwen wrth I thradu, yn rhoi nhw yn sgwar unwaith yn rhagor. A mae wedi gorfod symud lan i'r adran ganol eleni, felly... Oedd e'n jwmp mowr war y dig. Mae fe'n lot mwy gletio, mae competition dda yma o un yn yr adran yma war y dig. A mae fe yn anhygoel I weld rhain, y rhestr hirfaeth sydd gyda ni fan hyn o'r ieuenctid yma. Nhw yw ein dyfodol ni, ynddo? Ydyn. Maen nhw'n... Wel, fel fi nawr yn dangos yn bryd, fel un byd nhw mewn 5-6 blynedd ar y teg. Gweithio byd nhw'n ennill fel maen nhw nawr. Faint o hyder mae arddangos mewn dosbarth fel un yn rhoi I chi? Mae'n dysgu di'r ffordd, chi'n cadw llygar y pawb arall a mae'n dysgu o'r rheina a mae'n helpu lot yn y dyfodol. Mae'r sioe bach hefyd siwr o fod yn le da I ddysgu eich crefft chi o arddangos a pharatoi yn ifel ac edrych ar ôl yn ifel. Ydy, mae fyna chi'n dechrau fyna a wedyn chi'n dod fan hyn, chi'n wella o hyd o hyd. Mae yna dipyn o bwysau'r ysgwyddau ieuenctid yma. Ni'n gweld y dorf yn enwedig ochr ddeheuol y cylch. Mae yna li o bobl yma ni gwylio nhw. Mae'n gys a dacys a... A crowded iawn yma, ar y dig. A mae'n dda I roi y gefnogaeth yma i'r ieuenctid. Ydy. A maen nhw'n siŵr o fod yn nerfus tu hwnt bydden ni'n tybio. Wel, o'n I cyn I beirniadu, ond yr rhain siw waffu nhw. Mae pawb yn watcho nhw, mae'r teulu I gyd yma I watcho nhw. Ar y dig nhw. Ac unwaith eto, mae yna 2 gylch, y rai y defed sydd wedi credydu yw rai ni ynddo ar hyn o bryd. A mae yna gylch arall hefyd y rai y defed sydd heb I credydu. Os. A mae'n bwysig I beidio a chymysgu nhw. Na, chyrraedd, ie. Ydy. Yn gweld y syffoc fan hyn, mae fe'n deall I waith yn dwi? Ydy, mae'r defed ochr hyn mwy cryf, does mwy waith I gan yr yna, ond mae'r defed ochr na, maen nhw lot mwy siarp. Lot mwy siarp. Beth bydde ti'n gweud yw'r bryd gorau i'r ddangos mewn cystadleuaeth fel hyn? Blynedd nôl, cyn dechreu'r defyd, a o'n I siarad rhywun a dwedon nhw cewch mewn y Kerry Hills. So athon ni mewn y Kerry Hills. Efo dyna pam esti mewn i'r Kerry? A hwnna pam dechreu, Tyci brod nhw'r un cynta, a o'n I wastad fel Kerry Hills o'r un gorau y bryd. Maen nhw'n siarp o hyd, a maen nhw'n defyd cryf, a mae'n rhaid chi fod ar ddi hun I cadw coesau nhw dda. A mae hynny yn dda mwyn profi ti? Ydy. Dangos i'r bennau bod ti'n deall dy waith? Na ni, ie. Rhaid ffeo sgiled I dafad sy'n jyst yn sefyll na, mae'n dim byd ych chi gallu gwneud I dangos yr beirniad. Ond mae lot o bryd yma, mae'n gyd o'r un peth. Mae hwnna'n gyngor defnyddiol iawn, dyna ni'n dweud. Wel, dyna ni. Y beirniaid yn mynd trwyddyn nhw nawr, un wrth un yn holi cwestiynau nhw. Mr John a Jill Watkins o Henffordd. A thra bod nhw yn mynd trwy bethau, wnawn ni gael hoifach o gylch y defed ac fyddwn ni nôl nes ymlaen.